Tam thangma liya toi. Ha? Thangma. Ha, bo tam hini sa. O, obo ya atwi sanai ta. Bini khunju ori hokai ko. Bini table abo ba kam. O, hello, ki bo sok o. Sida. Kha khana uchit tongmani. Kha khaya khe yo naila u water phone bo bai phaikha. Aroni sorkari wall phone to mo nok da tongno ba. Tam nok abo? Abo agriculture ni meeting nok. Oh. Komo samung to khlaikha, miya rogo, thanai rogo samung khlai rikha hinwi sao, nwng tam sana? Khlai rikha khe tang apti wngba? Ha? Samni chaya mo? Mo actually government ni kunu chaya, non to rang puisa rikha ning taratari je bekor jaga no ning kok khaidi. Jonosadharon himna bagwi no, subidhani bagwi no contractor no rina bile. Khai kicha kaham tongmani. Tabuk khai naidi je salsani watwi bai no musuk. Biri thaisa naharnai khe bai bazaro ma phaina nango. Som kisa twlangna phaina bo bazaro phaina. O lama boptwi bo wngnai tabuk. Tabuk borok twi himna nanga na. Hwnkhe tabuk oro hai khibri phairok. I komo bai agriculture office ses tabuk khai. Nahari lukurok bwrwi khe himlai tongkha. Ye mo samung khlai rinai rokno nwng tam sanai do saka, samung to khlai rikha hinwi khwnao. O samung khlai rinai rokno nwng tam sanai, mo kuno samung de wngkha. Gabo tao porsa khaina nangnai ta. Mono porsa khe rokna nangnai ta tebo. Boro yang hatio phaimani? Hatio phaimani. Ang to news o bo rikha mo lama rokno thanai rogo. Bas balok yakho, salni saltam, salbrwi swk se lai dorop wngkhana. Do tam sanai mo lama no twi. Borok to samung khlai khe so. Samung to khlai khe hinwi saphano je samung to chwng kunu nukya oro je babe thango phaio hati khaina phaikha khai borok je babe bibranto wng tongkha. Nini yakung bai him thana phoyonto choliliya ei obostha. Gari gura to bad no, bike cycle to bad no. Ki obostha? Mode tabukni je tongni hapangni unnoyon mode. Mo hai unnoyon hinkha kai borok bwtwi khe bo jaga thanai sadi. Bwtwi khe tongnai. Borokni je unnoyon mo ki unnoyon de. Monto unnoyon. Jonogono jawab rinai unnoyon ni jawab. Mo hai obostha hinkha kai borok bwtwi khe cholinai. Nini ADC bisingo kunu kam kaj kwrwi borok chanani nwngnani ei obosthai tongo. Lama to saino lab kwrwi kha mono unnoyon. Hingkha khe o hai obosthai borok jebabe choli tongo tabuk. I kam kaj ni jorao thango phaio khai maya. O obostha o borok bwtwi khe cholinai. Je obostha choli tongo mo bazar hati khai chanani phojonto se sujok kwrwi kha. O obosthai borok bwtwi khe banchinai, bwtwi khe cholinai. I ADC o sorkar tongo, tongo hinwi chwng khai khatung khaja wnglai tongo. Buko sorkar bo jaga tong, sorkar bo jaga. Tabuk boro tongbai o Asrambari Bidhan Sabha area ni MLA rok boro, oroni neta rok boro. Thui de tong, mokol to tong, nu de nuk. I area ni neta rok boro tong. Ha? Jonogonno misilo himdi, meeting o himdi, hei himdi. Kintu o obostha khai tak boro tong. Boro sa. Tabuk to nuknani dorkar tongmani belai. Borok bo o lama twi himbo. Borok khe himya deba, himya tongo. Kintu jonogon ei hoirani vote phuru simi vote ri ri ri. Vote paiya khaino boro tong, boro sa saimaya. Ei obosthai tongo. Abo nang khe tam sanai. Jonogon uansuk tung. Chini bororok uansuk tung, sija bai si tung. Abono naio. Tei kunu kok sanani to kwrwi.